Tikwani loko domvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene makhala ndithu ndi ya Malawi osiyanasiyana mukhani maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kantchito ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tafuna tibweretsereni mawu a bambo Ken Msond. Ken Msond mongokumbutsana anathamangitsidwa ku chipani cha Democratic Progressive Party ndipo pakali pano iwo ndithu ali ku chipani cha Malawi Congress Party kusapota mtsogoleri wa dziko lino Moses McCarthy chakwera. Ndipo lero akulankhula ndithu mwathambo modzimva kuti ayi chipani cha Democratic Progressive Party DPP chikupita kokutha ngati Makatani. Iwo ndithu alankhula zambiri mbodi yawo tili nkhani imodzi kuti kuti ndi chifukwa chani Msonda akulankhula modzimva kuti ayi chipani cha DPP chikutha ngati Makatani. Ndiye akamaliza mutiuza your thoughts in the comment section below kuti zimene akulankhula Msondazi ndi zoona kapena nyokuona ngati kuti ayi ndi zinthu zopanda nzeru angotetsapo nthawi. Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. I think ningosiya zolembalembazi mwina tizingopanga VN chifukwa ndikuona ndikalemba ndikapanga respond pa chimene mwapanga post anthu ambiri yakumabwera ku inbox kuti achoka bwanji mzingopanga ma VN zolemba zikuwerenga ifeti timakhala busy at least VN yamtimatha kumvera tili kuntchito taika ma headset tili kuntchito timamvera nde yeso mwatiunikira ya chikalata chachokera ku DPP chokuti mwanamveka apanga design kaya ndichoona kaya ndichaboza koma mmene mwanenera pakukhala ngati pena pakedi pali moto pansi nkona wayamba kufuka usi bwanji mpangiso VN nditisha koma okay. Chona chake chokuti paja nenda khandi kunena athu kuti DPP itha ngati Makatani ikutha DPP ngati Makatani chipani ichi chitheratu ndipo chikanguluza zisankho za 2025 in fact chikuluza and akudziwa kuti akuluza 2025 chipani chimenecho chitheratu ena asalawo akayamba chawo ena abwera kuzalowa MCP. Ndakha ndikunena ineyo kuti amene amaziwa matenda amene matenda alili kuti kaya achira munthu kaya munthu amwalira ndi guardian amene amayang'ana matendawo ndi amene amaziwa chikwadonso mukabwera kuzamuona odwala kucha akakusekererani inu mati ibola lero kukhala ngati akuchira koma kangochoka guardian ndi amaziwa kuti akula wata kumwalira ndi makadabo kuti fika nyumba kufuta munthu wamwalira inu kumati komatu amadya kokaphala ayi simu madziwa amaziwa matendawo ndi guardian matenda ali mu DPP amene amadziwa akwadziwa ndife amene anatichosa ife achina Msonda achina John Rongo achina Makibotomani achina Nankumwa achina Jeffrey achina Oladi Musa achina Machimbalanga achina Kita ndi ena amene anatichosa ife ndi amene tinali pafupi kwambiri ndi chipani cha DPP. Ndeti kamanena kuti chipani chichatha sichizabwereranso mboma inu amene munali kutali wakuti olowepe mfoni yake mulibe olo regional governor wa chipani cha DPP sakuziwani olo constituency governor wa chipani cha DPP sakuziwani ndio mngoti kaka chipani chilowaso mboma DPP itheratu sizalowaso mboma ndipo kanuni amobweza kuti APM akuchoka ndi manena kuti November tayamba November dikirani akuchoka APM November akupita ku America. Chavuziuka chake chokuti APM akufuna chaponda osati mwanamveka osati msaka poyamba penipeni APM amafuna Nankumwa nde in political elimination kind of politics when the Cholo guys sat down they ganged up kuti pali chitingapite kumulanje Nankumwa ngo kumulanje ndesi tingalo chipani chipite kumulanje chipani chincha kutyolo so they ganged up and made sure kuti they finish Nankumwa anafira kuti ndi mlomwe wa kumulanje. That fight was not between Nankumwa and the APM it was between Nankumwa wa kumulanje ndi makosana akutyolo led by Chaponda, led by Mphepo, led by Chipungu. Anamalomba nawonso angofera zaidi fika anamalomba no ayambaso kwakana kuti wajesa kucholo kumene anayimirira kumangochiku sikwawoso akwakumbota menjenga kudeza mota namalomba nawonso akufera nkhuka pana kuyesa kuti akayime kudeza chifukwa nawonso akana ana akananso
angomamatira ngati nthate wacho chifukwa kuti kulibe umene angapite atha anamalomba aja chipani chikuwakana cha DPP kuti iwo cha simu lomwe ayi anachoka makolo awo kalekale iye chankona nakayima kumangochi pano anamalomba funa kukayima kudedza kutha kwa munthu amene nthawi ya convention anthu mafusa kuti chifukwa chani APM sana ka sekere convention chifukwa chani sangase ndikuyankheni panopo APM is for Chaponda not Mwanamveka kapena Msaka. So APM was very angry, frustrated, disgruntled. Adakuya kwambiri kuti convention ma delegates munasankha Mwanamveka mwalomwa amene amamufuna kuti akhale president Chaponda mkona sana piteko kukabwerera kuti akatseke convention ija mwalomwa ake ana panga delegate kwa munthu amene analuza president candidate amene amamufuna kumpasa kalata kuti akatseke convention. Inu simungawerenga Malawi between the lines kuti something was wrong there. It was to tell the delegates at DPP kuti inu nakufuna kuti mumsankhe Chaponda inu mukasankha Mwanamveka ngwakuchirazo ndebola Chaponda olali wakumulanje koma mulanje wake ndo kucholo komanso Chaponda ndi APM the best of the best friends. Chaponda and Mphepo they are best of the best friends. Kola anthu akulu akwisa chipani chasanga achose ya because awawa achina Chaponda achina Mphepo ndamene adapangisa kuti achina APM ndileti bingu akapezeke ku America anapanga facilitate zonse kuchoka kunomena amachoka kuna anthu apita ku Zambia anakafika kunyumba kwa Mphepo kuchoka ku Zambia kupita ku America mapera palo onse anapanga facilitate ndi Chaponda anakafika kunyumba kwa Chaponda ma citizenship onse ako America adapangira ndi Chaponda ndesi mungamchose APM pa Chaponda osateka simungamchose Mphepo pa APM pa Mphepo osateka pata kufa mwenye pata kufa mzungu pata kufa Chinese atatuwa they are good buddies from long time ago. So APM kuti ama delegates asankhira Chaponda ngati party president Mwanamveka ngati party president he was so angry he was so furious. APM kuti amakwiya you have no idea inu APM amakwiya you have no idea and akakuya sakhuluka you have no idea. Sisi jamunaona kumangojo zokuti kumene chosonali kuya image na drama that was a show we are playing around with people's minds. Akanatoka kuya mene paja APM anona can get out from here I don't want to see you. Komona pamene paja hey Ken yeah unali ku DPP utawera ku DPP komwe wala kuti mene muja 90% ya anthu tonse nali DPP imene inali show imene inali drama kupusisana Amalawi ndi munaona after that one ananchosa mchipani and even after that one manena about APM Saima ananchosa po mchipani inatu chimwana ndichosene ncho nakapanga attend meeting ya NGC yoitanisa secretary general ndi chimo line kozoti APM Saima ndi manena andi sama ndichosa mchipani inosadabwa Amalawi kuti Msonda ndipo amagwirizana chani dere ni manena kuti APM Saima osandichosa mchipani kumango ndisungabe so pano chifukwa chokuti ma delegates adasankha munthu wolakwika Chaponda pamene APM Mwanamveka pamene APM amfuna Chaponda nkona sana apiteko kuti akatsekere convention. Instead what did he do? Analemba kalata ndikumpasa Chaponda omweyo kuti kawerenge munthu woluza kuti kawerenge anakawerenga. In other words amauza kuti president wanga nda amene ndiye munthu waluza ndikumpasa so kukhala advisor to the president. In politics it means Chaponda is more senior than Mwanamveka. So it is not surprising if the letter making rounds on social media is true or not, whether it's fake or not. But I, for one, I'm not surprised because sooner or later, that's what is going to happen. Now, look what happened. Soon after DPP convention, APN and his inner circle led by Chaponda, Pepo, Chipungu na Malomba are busy kuchosa anthu mchipani amene anasankhidwa ku convention. Anthu amene saali ochokera kucholo. Amene anasankhidwa ku convention ndi anthu akwachosa ndakupanga replace ndi blue-eyed boys and girls from Cholo in the bid they want to create DPP Cholorism empire. And bwereze mene ili paja mission ili paja ndi to create DPP Cholorism empire. Now imagine my honorable Gladys Ganda MP wa Kunsanyi wa DPP, a very educated, very wise and intelligent woman. She's a former banker. She was elected to convention. Koma anamchosa ndikumpanga replace ndi mai wina wasu wa kucholo amene makidesho zake
bola media kunyumba kwathu athaso kwaposa to replace a very wise and educated lady like Gladys Ganda akapasa wina nzime wakucholo amene ma credentials zake ndibwereze bola so media athu atakwaposa kunyumba amade aineyo kunyumba she qualifies more than the lady amene anachita replace Gladys Ganda akucholo lero zimene mwamva regional governor waku south amene so amachokera kuchikwawa is been fired and replaced by honorable Nchacha akucholo mkuiona nkhani regional governor wa DPP waku south anachokera kuchikwawa amchosa apanga replace ndi honorable Charles Nchacha amene amachokera kucholo. So timati DPP are masters of tribalism, nepotism ndi regionalism. Pali zambiri zimene zikuchitika DPP mo zimene inu anthu pamwamba simukuziona ndipo simukuzidziwa. Even achina Msaka, achina Mukito, achina Chisale, achina Japi Muhango, DPP tribalism si wafuna olopa ngono and ene akenso akudziwa. It's a matter of time. Nawonso andisatira ku MCP, atisatira ku MCP. Posti vyeni muchite save for future difference nibwereze achina Msaka, achina Mukito, achina Chisale, achina Japi Muhango, DPP tribalism si wafuna olopa ngono ene akenso amene achulawa akudziwa kuti DPP si kutifuna nawonso angokakamira kuti nanga titani tipita kuti, but it's a matter of time akatopa abwera. Imagine Msaka panopo a DPP amuyikira mzimayi kuti amkwese Msaka kukusweso Msaka ko a DPP akuchita fund sponsor mzimayi the MP to replace Msaka. That's the reason honorable Imrantenji ananyanyala kuti anthu inu mulibe pabwe ife tagwira ntchito ndi Msaka wagwira chipani ndi munthu kuti is fit even to be the president of this party ndi mukumwikira mzimayi ndachoka ila mwata Msonda ko DPP bwanji kodi usangoyesa munachoka amene jana fund amalize chimene ndifuna achipange register chisazabwereso chipani choipa kwambiri tikachisirira chimene chachibweresa nkhondo yapa chiwenewene muno Malawi ndamene sindasiya ya ndakakamira mwanyo ine ndimakakamira pamene pali choonadi amache ndakakamira mwanyo olonda khala ndekamenja mpaka ndiamaliza mpaka na achipanga diregesa chipani chimenechi ndi chipani choyipa kwambiri chipani choti tikachisirira chibweresa nkhondo muno Malawi ngezikomo zimene mugana pa nsamba nchezo kalatayo timva kandiona kandiaboza timva pajana mambo anzanga champupuluma atu abweraso ayanka ndi nchenche yetu ndipupulume ayanka menje ndekandiona koma the fact zimene ndakuuzanisa whether kata ndiona or not koma the fact is what I'm telling you. DPP is trying to come up with a DPP tribalism. Aliyesa amene swala ukuchola DPP sakumfuna ziko